Khatkhati raikom sakhi atum pen bangkethom abangphu atum aphan ganja pen kenep kangdang ponlong. Center Bazar Mini Primary Health Center Luringthepi along Swasthya Seva Utsav mesen pen ketalon pachun pon. Irui pen arnisi kecho ahithi Dongphuda along Computer Coaching Institute asai hem kimi kangpu pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sami kardom pajir-iklo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thare Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Jangmi niphai 7 arni Khatkhati raikom sakhi atum pen ganja pen banghini abangphu atum aphan kenep kangdang ponlong. Khatkhati raikom sakhi atum pen kedo kachrok tok lapen Khatkhati angkang along arnivang sitame kiri kekruk asai kedeng bom apor ason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 7 arni Khatkhati raikom sakhi atum pen Khatkhati along naka checking asai kedeng bom apor ahut Dimapur pen Muribari anat kedam bom ihum ahem konglong registration number AS02CC2104 along pen lin 24,000 aganja kelong pon. Labangso ganja pen kachenangchek abangphu atum Nagaon District Dihin Abusha arta 47 lapen Nagaon District asor Cherui Ali Rushdil Islam arta 25 atum aphan raikom sakhi atum pen nep ingnang ponsi aron ateng pen saideng pon lapen labangso ganja hithi khulat along tangka lakh 2 ador ansosi puta raikom sakhi atum pen puthot pachini ponthu. Sangti Edi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Swasthya Seva Utsav ajaimek Assam lapen Karbi Anglong angkangpi along kedo Mini Primary Health Center along inspections aphan kahumri dam ason thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 7 arni Center Bazar Mini Primary Health Center along kedo Phuloni local MAC mate EM Kambura Killing ahin pen sitame inspections aphan kahumri asai dengpon. Labangso along external Miss Monica Terangpi lapen doctor staff atum pen sitame chingki chethanpon lapen Mini Primary Health Center along jasemet pen laboratory lapen akenangsot ahormu dawai haihui pen sitame chenglok alanglitum pen chingki chethanponsi akenangsot lang puta alanglitum pen pachinipon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Seva Utsav pu program chengbom, lasi rat atum pen pachoman neli nelitum ta ladak ta Center Bazar MPHC ta nelitum ta kene dunlo, observe dunlo. Lasi laso ahin pen dak assessor atum do, evaluator atum do, latum abangke nangkelangloklo, lasi alanglitum pipi ma nelitum along ohubidha, kopipi ma kave, kopipi ma kepho, kopipi ma kesung, lahai bostu pen ponpo, ako government ahin pen nelitum aphan nangrappo pusi alangtum cheputekang. Lasi non neli kepu ke ajat ta avelo, je ilitum lahai message pen bang transmit po, ilitum la Center Bazar development aphan ta bang langtekangpo. La-an cholo jo neli ahin pen neli puji ke. Lasi nanglitum kedo aphan ta kurvangthu pilo, nelitum, nanglitum neli ahin pen lahai birta ke-enpon apot la-an cholo. Kardom. Dei. Non labangso akai along ke ajat asai le choklemdunji pusitame computer akethek akenangsotlo. Athe non akai ke technology akai pinak, keduk kelak atum pen sitame laso kacharli avarsai longnangji pu pen kedamtang Jangmi niphai 7 arni Irui pen arnisi kecho hithi Dongphuda along Computer Coaching Center Institute asai hem kimi Jameson Terang asopo Aryan Terang arideng pen kangpupon. Labangso institute along abangke keduk kelak mate BPL atum pen sitame akejoi pen charlidun longji. Labangso kacharlipon ahut along sitame lapu anat Mathematics, Grammar lapen General Science pen chenglok computer sitame akejoi pen charlidun longji. Lapen labangso institute along jongsi first division pen kepass dunlo putangte Assam angkang along sitame admission abangke akejoi pen masi enpon longji puta puthot pachiniponthu. Labangso institute along kethanponji atum bang 70 atum kethan abang atum do. Lapen labangso institute alam aphuthak jongsi komane abangphu bangphi atum klardak pen kachiniji aning hang putangte 86381534 along pen puta pachiniponthu. So institute kangpu abang konat adim lapen koso adim lo lapen nangliphan Labangso institute along nangkacharlidunji aphan la ilitum Langpher angkang chot ma, mate Langpher pen angtan atum sitame dak nangcharlidunji, mate la nanglitum ahavar atum choi. Choro lo, Karbi Anglong nangkarjupo. La, labangke Langpher pu kalilo. Labangke All India pen ho, osomar ta pen nangcharlidunlo. Non neli along Hojai do, Hojai district pen ta nangcharli osomar do, Nagaon district pen ta do, Karbi Anglong ke dolo, pine si. Bisen Dima Hasao pen ta dak admission kedo, kedo abang Bokule si, non, family atum, sakori do, jadi dak si admission dolo. Lapen neli address abang ke lalo, Richo Hidi, Dongkhuda Weekly Market. Dak lo, nelitum institute, ako lapen nelitum portal along, jadi DITRP pu mari lang pen pulote, Karbi Anglong location pulote, dak along Khomlai di, isi abang Diphu, lapen isi abang Howraghat, isi abang ke dak Dongkhuda Weekly Market. Online along check acho, ako na, jadi nanglitum, laso news, along pen, nelitum pulote neli contact number kami neli dunpo, neli dak nang contact neli 24 hours nelitum full, technical support do, nelitum la, call center aphan ta nelitum banghini appoint do, ajo inut do, ari kangsam inut do, lasi nanglitum any time phone number do, nelitum nang nang. Tangte lason thakthak institute la Volongkom Aji hithi pen bang penang an akhei lo do ladak. Nangli, la Langpher angkang along kaprek kaprek adim along sitame lason kangpu ponji ning kehang do ma? Ahok lo, lalo, non recent la Mumbai Kohinoor Continental along, neliphan, award nangpilo Vivek Bindra, la sir, lapen Sarthe sir, lapen, manpeng kedo, penang, bangphu atum ta neli, Ahom along pen neli ta inut pensi neliphan nanghan pini Mumbai along dun pensi award chodeng dunlo. So, hala dak pen neliphan isi, opportunity isi nangpi, master franchisee pu. Neli Ahom along jikunu ajagat mane, institute khuliji pulo neliphan nang contact pulote neli, 100%, advice pidunji lapen ako pangpu un-detji aphan neli try dunji, but try dunji 100% success ji. Lasi hala keklemji atum pusitame, mane aning abang hang nangpo. Hanglo pulote, neli 100% than unji, kangpu abangke ko-an kesung pik ahormu kali. Ahok financial problem vangji ladak, karon computer institute khuli pulote, kekompik putame, pas soida ba ke laptop ba desktop do nangji. Lapen ako kemesen teacher ave pulote institute kesulile. Teacher abangke mandatory teacher tame starting inut bak le than pulote chenglo. Lapen kisuman technical support nangji pulote nelitum along pen 100% nangji. Non damtang Ahom along, penang institute do technical ke nelitum dak pensi langla. Hojai district tame nelitum si langla. Nagaon ta, apart, nelitum si langla. Aro Karbi Anglong nelitum si langla. Non bortoman dak abang nelitum la Sarthe sir ke itum director sir lo. Alangli pensi laso offer nangpilo, je nangliphan master franchisee si nangpipo. Pu nangpipo kali nangpipet non abang, tinta center already ingpu tanglo, Devosthan, Howraghat, dak ingpulo, lapen, apunar Nilbagan, isi abang Hojai. Lain pun Karbi Anglong pen non ko abangke, request vangvelang. La ini ta ining hang, Bokule, mane Volongkom Aji la, ining kangpuji abangke ining hangpik lapen la thedung redung, amonit atum pen advice ke-enbom. Sita aning ta dokde pulote kopu mati. Lalo he. Birta la-an pensi kangtonpe iklo, domi thangmi kardom.